Eva! Eva! Eva, kuule, kosti on või? Eva! Terve aeg, kas siin keegi hakkab tahti teinud? Kuule, ma imestan, et kas sa kandsid elektri üles? Elektri! Elektri võrgu, ma kas sa maksid ära teha? Kuna nad ilmselt lülitasid mulle välja. Näed? Jäi põle, ma tean, kuule. Elektri eest ei maksa ja elektri põrgu. No ilmselt sa ei maksa. Nad ei tohi meil lihtsalt poolu ära võtta. Ei tohi. Ja miks ütlesin mina? Kaks meelde tuletust on tulnud. Miks mina pean elektriarveid maksma? Sest sa ütlesid, et sa võtad selle asja enda peale. Selle sa mõtlesid küll praegu välja. Sest maksa oma tuled ja arve täna. Minu arve. Lihtsalt tee ära, kui sa oled tule luba. Muidu ma tulen seda kohes. Sebastian juudib meile ööjõudsuse midagi, et sellised meelde tuletused tuleb. Sest nad ei loe meie posti. Kule, nad teavad iga päev siin kastavad või tobedaid lilli. See võiks natukene mõelda ka juba. Ja meie kirju lahti kiskuda või? Elektriarvet, jah, ei küll, jah. Kui suurelt peale kirjutatud elektr, siis seal saab midagi väga intiimselt olla, kui läheb. Sõike kirju tuleb kohe lahti ja järgi vaatab, mis saab sees on, et meil siin elektrit välja ei lülitataks. Ära krutti end üles. Ma olen kruttiga, kuhu? Sina krutid. Üks. Minu taimed ei ole tobedad. Jutte ei ole praegu sinu taimedest. Need on samamoodi sinu taimed. Ei ole. On nad neid vähemalt kastnud siis või? Ega ma imestaks ka. Sebastian kogu aeg, et jah, ei ole muret, saab tehtud. Neist on kogu aeg meie ametis ise enda imetlemisega, et ta läheb kõik muu meelest ära. Kohal täiesti omas kuulis. Eva! Ma ütlesin, et ta on omas kuulis. Mida sa ütlesid? Ma ütlesin, et ta on omas kuulis. Kes? Sebastian. Miks sa nii ütled? Kurad sa. Mis see on siis? See elab või? Jaa. Mis sina panid selle sinna? Mina? Kuhu? Ma ei tunne teda. Mina ka mõtlikult. Sina oled meil see botaanik ju. Mul polnud õrna aimu ka, et selline taim üleüldse olemas on. Lähen mina kööki ja seal tema elab ja seisab. Meid, et sa istutasid mingi seerne mulle, kui kukkusel oli, mis ajas selle taina mõnda. Ei istutanud. Mis see pakkis? Ma ei tea, mina pole seda lahti teinud. Ma küll ei saa. Robert, vaata ise, minu pärast ei see pakk lahti ja vaata järele. Jah, ma pakin kohtu lahti. Jah, nii kaua kuni veel valgu. Mis asja on? Kui pimedaks läheb, siis sa ei näe enam midagi. Näed väga hästi, absoluutselt. Näed. Mida? Sa ei näe enam midagi. Mis asja? Ei, ma panen väga hästi, aga... Kas see laud... See laud nii tobe, et siin käis tubane siin. Nüüd järsku on laud ka tobe, jah? Eva, kuule, ma küsin sul midagi. Kõik sellepärast, et sina oma arvet ära ei maksa. Mis arve? Elektri arvet! Kuna sina arvet ära ei maksa, siis sa ei saa tulnud põlema panna ja topeldati pimedas mööbi otsa ja siis ütled, et laud on tobe, ise oled tobe. Mida sa praegu arvet? Sa praegu nii tobedalt naerad.
kuidas sa seisad selle potiga keset tuba? Nüüd on jätku mina ka tobermeid. Jaa, tobermeid. Ma olen tobermeid. Tobermeid. Ma olen mina tobermeid. Aga kes meil on? Ise on tobermeid. Ma olen mina tobermeid. Ma olen mina tobermeid. Ma olen mina tobermeid. Sebastian, ma olen juut. Vabandust!
killud diivani alla? Seda ma nägin, jah. Mis sa küsid siis? Robert, see oli retooriline küsimus. Mina olen jahkanud. Mida ma hädaga muud teed? Sa virutad kogu sodiliselt diivani alla. Eeva, kuule seda näha, et ta virutab sodiliselt diivani alla. Mis sa küsid nii nõmedad küsimust? Robert, ma näha sodiliselt. Mina ei tea, mida teie siin igatahes mõtlete, aga mina korjan selle sodiliselt diivani alt ära. Sa ei pea hakkama meie prügi koristama. Tegelikult ma mõtlen seda ka, aga ilmselt siis... Vaata, see on lihtsalt koristaja pärast, sellepärast, et ta viskab kogu aeg prügi ämbrid minema. Seda kallid selle palju tuli? Ei pannud, ma olen siis ega tegelikult teada. Ei käi! Ei käi! See kall ei kuulu üle üldse siia korterisse. Arvad sina! Käes! Mis sul on? Prügi! Mis selle ei ole? Noh, selle pärast ei haisedki. Tundub, et selle haised. Ma ei ole Eva, kule! Mida sa on mõelnud, Robert, sa käid mulle närvidele? Ma kus, Robert, sa ajad prahti suust välja. See on räige prahma. Siin ma alata siin korteris haise. Muidugi, nusud ise. Aga selle pärast sa mänitsin seda taime sinna või? Mina taimega ei tegele, see on meil Eevaliga. Et ta mõtt meel ei ole tõtta näiteks. Aga see taime üldse, ta ei saa mitte mingisugust lõhna levitada. Mitte mingisugust. Ei, kulge, ei, no unustage see taimed ära, see on siin haisem, on ikka ühe võtta, see prügi, siis te loovite selle oma diivani alla. Robert, see ei ole nende diivan, see on meie diivan. Eemakene. Robertkene. Kule, kas see lõpuks aitäh ka juhtu? Sulle, mille ees? Sa ütled juuditele Sebastianile aitäh, et nad siin kogu aeg sinu lilli kasvinud. Nad lõhuvad siin meie nõusid, loevad meie kirju, virutavad sodikiimeni alla ja vahetavad minu taime välja. Mille eest mina peaksin nüüd siis aitäh hakkama? Kirju nad ei ole vannud kirju, kas lugesite meie kirju või? Kus on näiteks minu basiilik? Päris, ma olen väsinud. Ma arvan, et ma lähen teen väljus kui minu. Kas teie lasite minu basiilikul ära kui? Äge pahandage, meil on olnud väga pikk ja väsinud päev, meil on suhtusega teie, nii et äkki saate mõne teisel päeval lähtlastuma. Ja minu poolest siis koos ja projektorid tigude ja kõikide üksikasse ja... Täna on. Täna on tõesti väga hile. Ma mõtlesin üldse halvaga. Kus on teile taksovi? Taksovi? Olu, mis me tees ka teis? Me ei taha taksot. Miks me peaksime... Aha, no siis... Andus jälle. Ma tulen kogu järgi. Ma enne koristan selle sigaduse kõigis kokku teie, saati üsele direksioon. Jaa. Jaa. Eks me siis... Me lähme siis... Kuhu see paste nüüd läks? Ma ei tea aru siis. Ma ei nippa või? Kõrki väli, mina tean. Aga kas see ei ole mitte meie vannituba? Kas see ei ole mitte meie koodi? Kas mitte meie ei peaks seal magama? Ma ei tea. See laud, kuule. Ma ei tunne seda täima. See ei olnud enne klaasist. Mis see tuleb meil juba seda? Heidik! Душа, понимаешь?
mõned praktilised. Jah. Sa oleks mul praegu just kallis. Ei öelnud ka. Ei öelnud ka. Vaata, on võimalik, et kõik meile teada olevad elus olendid, need ei olegi Jumala poolt loodud. Ei olegi. Jaa, vaid et nad arendasid välja miljonite aastate jooksul geneetiliste väärarengute kaudu. Väärarengute? Jaa! Vaata, kujutate sellist asja, et algselt oli inimestel ainult üksi. Okei? Ja kõik on hästi näha, kõik näeb. Okei, sinna. Jah, aga siis vaata, ühe päeva sünnimiks värdes, kahe silmaga, kõik vaatavad, värdes! Aga päris näeb paremini, värdes tunneb kahe selles, kui see annab kahe silmaga ja tunneb ühe nutkamulise tiigrist kaugemalt ära. Värdes jookseb minema, kõik ühe silmsed panas nahk. Nutkamuline tiiger paneb on nahk. Just! Ja vaata, värdes siis läheb, vaaritub teise värdega. Kes ka võõtkangulise tiigri rünnaku üle las? Jaa, sellepärast, et ühes ilmselt need paini kõik nahka. Ja võt, sellepärast meil on nii 2 plus 2, 4 silma! 4 silma? Jah, 2 plus 2, 2 silma! Nii et sinu arvates oleme kõik värdjad. Jaa! Fantastiline ju! Ei ole! Noh, see on surm ja seks. Vaad surm otsustab, kes jäävad maha, no sest geneetilisest arengust. Jah, aga siis on seksime. Praegu. Vaad, siis me kindlustame selle, et meie lähme edasi. Kas mulle on päriselt surm ja seks? Mis arvad on peori kohta? Aga see paste on... Jah, ma saan aru. Seda on raske vastu võtta, et siin tegi ootud keel ja ainas, keel see vahes oli jah. Aga see paste on see teoori oli valet. Ei ole. Ma just praegu mõttesin selle tusse. Tarvi. Kes? Looduslik valimine on selle asja nimi. Ei. Vaata, see on geneetiline. Saad aru? Geneetiline. Globaalne geneetiline optimeerimisprogramm. Kõige pöörasem selle juures, et me kõik osaleme selles iga kord, kui me... Tean küll. Me kõik teame seda umbes 19. sajandi keskpaigast peale. Minu võita. Mina teen seda ainult 2 minuutit. Evolutsioon. Liikide tekkimine, evolutsioon. See asja, mida sa kirjeldad, see on oma ette mõiste, selle nimi on evolutsioon. Uudu sõnad, jah. Revolutsioon on selle nimi. Ja hea küll, vahet pole. Minu vanaisa igatahes ei olnud vahet. Masendad, sa oled lihtsalt masendad. Võib-olla, kui sa läheksid uuesti tussi olla, siis... No siis sul tuleks mõni uus mõte. Nii päriselt uus mõte. Panen peale vähemalt midagi selge, sa käidu kausud öeldes problemaatiliselt. Vaata, kunagi olid igal pool karvaga, jah? Aga ühe ettepeetest ja soo jätkamise seisukohast mõtled uksi, jah? Suva!
Kui sa soovi jätkab, siis rääkab. Kus sa Robert tegelikult on? Kas ta oma toas ei ole? Robert! Robert! Ta peaks saama kodus olema. Äkki ta on veel suudas? Nii, hilja võib mõelda. Kuule, kas ta ei pidanud mitte täna õhtul see võistlus olema? See täna või... Kukki oleks meist pidanud sinna minema? Ma arvasin, et see on nädala vahetus. Vähemalt ära tooma minema. No, seda võib lapsehoidja ka teha. Au-päär! Tal on nimi ka. No mis siis sellest? Selles võitsid endale vähemalt meelda. Mis pärast? Paari kuu pärast on ta nii kui nii läinud ja siis ma pean uue inimese nime meelde jätma. Ütle nüüd, mis ta nii on? Ma ei tea. Kas sa teed naidu või? Ei tee. Kas ta nimi on siis? Kas sa tahad mulle öelda praegu, et sa ei suuda meelde jätta, mis meie hoidja tüdruku nimi on? No, tegelikult ta polegi nii väga enam tüdruk. Ta on rohkem nagu... Vot seda sa oled küll tähelema. No mis ta nimi siis on? Käsi tabatu. Ütle nüüd, tulete meelde. Anna. Ei ole! Peaaegu kõige aasta nimi on Anna. Tema oma ei ole. No mis ta nimi siis on? Sa ei ise ka. Sa tahad praegu öelda, et mina ei suuda meenutada, mis on meie lapsehoidja nimi. No mis ta nimi siis on? Ta on... Ta on väga hästi kasvatatud tüdruk, räägib sõnad meie keelt. Aga mis ta nimi on? Tema nimi on... Süüa oskab väga hästi teha ja mitte ainult makarone tohete kasvina. Oskab, aga mis ta nimi on? Eva, kus sa olid poisiga nii kaua? Tere, kaotus, proua Erkels. Tere, kus härra Erkels. Kuidas teil läheb? Hästi. Väga nõmustab. Minul läheb hästi. Tore. Miks te nii hiljate? Oi, palun, vabandust. Miks? Ma küsisin, miks küsimused? Täna õhtul toimus Alam Ülem Niinimaul võimemise ja spordiseltsis 8QF KCQF Valge 39. Noh, Robert. Kus sinu veel siis on? Roberta diskvalifitseeriti reeglite jäämata rikkumise tõttu. Mida? Robert, mida sa tegid? Mida ma tegin? Reeglite jäämata rikkumise tõttu. Vältamata korduvatele hoiatustele juhtis Robert Eccles oma pideva loobisemisega vastas teie kohtunike tähelepanu kõrvale ning häiris sellega võistluste korraldamise kulgu. Pideva loobisemisega? See poiss ei räägi üldse. Robert, räägi midagi. Miks te tegelikult kunagi midagi ütlete? Bobi! Ei ole see asi nii hull midagi. Bobi, tule siia. Bobi! Ja kaera hulmid. Ega ta hoogune ei ole. Kas ma olen
nüüd sellepärast siis halb ema või? Kelle ema? Et ma ei oska tema hommikus enne ingrediense veandult ette lugeda. Ingrediente? Mida? Ingrediente ilma keskida. Ingrediente. Aga ta on ju pikaks kasvanud. Kas pole? Mis ajast sa teid? No sellest ajast, kui sa teda viimati nägi. Me oleme ülimalt uhked tema üle ja tõmbame ukse liida. Parem sa oled juba ilma lapsehoidjatel hakkama või kuidas? Mina ei annaks iial omalas lapsehoidja kätte. See paske, kuule, ma ei mäleta praegu päris hästi, et kuidas me selle opääri tööle võitsime. Kas me tegime mingi töövestuse ka või kuidas see käisib? Ei, mitte kogunist huvitav, et mida see opääri tegelikult tähendab? Ta on täiesti äärematu. Jaa, aga ta näeb nunnu välja. Opäär tuleb prantsuse keelest ja tähendab vastu teene eest. Sivalates näeb see inimene nunnu välja. No näeb ju, sinu meeles või näeb ei. See paski mulle... Ma tean, et see kõlas näru äärselt, aga... Sul on midagi selle lapse hoidega? Ma juba ütlesin. Meil ei ole mitte mingisugust lapse hoidjat. Muidugi mitte, sest me oleksin mitte mingi juhul tööle võtnud. Mind? Mis seadest? Et sa poisi järele vaataksid. Millise poisi? Selle siin! Mis ta nii on? Sul on teil lapsi. Lapsi? Te paistate olevat meeldud. Jaa, sest ma ei suhta... Sebastian, oled sa kindel, et see on meie pois? Ma toon teile ta lapsi. Mitte parama tahtmise, et ta ei suhta meeldutada. Mis su nimi on? Arp lõrplär laulab. Spassian, kas sa saadad? Arp lõrplär laulab. Ma ei saa sinust aru, poja. Kas sa saadad, mida ta ütleb? Ja muidugi. Ta ütleb Arp lõrplär laulab. Ma arvan, et juudik nägi poissi viimati uus aasta ööl. Siis, kui ta tohtis tulla korraks välja, pitsama väel rakette vaatama. Jõute. Jõute. Niimoodi. Robert, kas sa juudid ekkelsid veel mäletad? Sellest ei ole midagi, ta oli siis juurel ka väga väike. Noh, Robert, aga räägi siis, mis seal Judas täna juhtub? Või sa vanni avarustes.
ma tajun sind enda kehas. Ma tunnen hirmu lõhna. Siis oli väga hästi. Nii kui nii tuleb kõik kahti tagasi. Ma tunnen seda ka. Ei ole jätnud, kui eriti jääd. Aga muidu näeb täitsa kena välja. Mitte nii suur kui fotodel. Seda taime ei olnud ka pilkide peal. Noh, Robert, jõudsid ringi ka vaadata või? Kirjelduses öeldi, et laste tuba on üleval. Ma tahaksin suusatada. Homme. Täna on juba hilja. Ma tahan praegu suusatada. Suusa vist ka ei töötanud. Vaata, väljas on juba pime. Tule, enne vaatame, kus aine on. Alati teie otsustate kõike. Kunagi sul on endal lapsed, siis otsustad sina. Kunagi, kunagi, alati kõik on kunagi või homme. Ma tahan praegu. Praegu on ainult vain läme. Nädalate kaupade muust ei räägigi. Me läheme suusatama. Ainult 5 korda vaja veel magama heita üles tõusta, siis me suusatamegi. Tee oma koolitükid ära, siis me läheme alam üle Niidu mäeorgu suusatama. Ja siis me nüüd lõpuks oleme. Mis värk on? Mitte midagi ei ole. Iga vann. Nüüd on pettuse tillis tõmbumine. Hästi. Ei ole see midagi hästi. Halvasti on. Väga halvasti. Nii, jutul lõpp nüüd teie inimene, nagu ema ütleb, ei mingit vaidlemist. Te olete igasid mätsid. Mis me oleme? Mätsid olete, mida tahan suusatada? Kuule, kuule, noor mees! Vot meie meres selliseid nalju ei tehta. Mätsi vanemad! Kes niimoodi räägib? Mina? Te olete loodud totalitaarse režiimi minu allasurumiseks. Aina paremaks läheb Marsoodisse. Just nii, tüüre! Siis ilma või midagi! No ma mõtlesin, et kui siin sellised inetuid asju välja öeldi, et ma palun vabandust. Siin võtan vabaks. Aga me ju lõppisime kokku, et me ei pea enam monoloogelt. No see on selline väike, pisikene. Vabandan kiiresti teie eest, teie eest, teie eest, teie eest. Me ei räägi kolmandate isikutega edaju. Kui ütlen teile ette, et sinu sein, jah, võt, siit on kinni. Sa ju ei seisa keset tuba, ega räägi seinaga ega ju. Muidugi. Sest muidu oleks tegemist käitumishäirega ja seda me ei taha, ega ju. Varem kui hiljem läheb suks nii lahti ja keegi astub sisse, kellega sa saad rääkida, nii on see alati olnud. Sellepärast, et selle ukse ehitasidki sinna. Hästi. Sein. Sein. Siin on sein. Üleval on natuke veel seina.
Teeb aga hästi, on küsimus. Kuidas reis läks? Hästi? Suure pärsalt. Ja siin, kuidas siin on, olete kõigega rahul? No, me siia saabusime, aga esmapisul tundub küll. Hästi oled. Tore! See meile meeldib, kui millegi ei kurdeta. Kõige sisse tulles oli natuke imelik. See haiselt oli. No jah, kui te nii soovite, siis jah. Nagu raipe järel või nagu roiskuks midagi. Roiskuks? Seegi pilt. Ja muidu? Muidu? Peale selle. Ah, kõik on väga hästi. Ma ei tea, mis ma nii närvis olen. Lastetua leidsid ülesse. Jaa, see on... näidab üleva. Vannitua. Näidab ka seal samas. Tore. Selleks ma tulingi siia, et lihtsalt veenduda, et kõik on korras. Just, kõik on just seal. Kus? Korras, nagu te ütlete. Mina ütlesin seda. Jah, ütlesite küll. Ütlesite, et kõik on korras just nii. No, nii sa olen küll mina, aga muidu on kõik on korras. Tõtti küll, siin häid. Kuidas palun? Ette küll, kui saksa käia sõnud, see Stil Heil. Head liivisemist. Ma ei tea, mis te seda ütlesite. Mina ütlesin seda. Jah, ütlesite küll. Ütlesite head liivisemist. Ei olnud küll. Mina ütlesin meil. Mina. Muidugi. Kas te olete kindel, et kõik on korras? Jah, kindel. Voodimas oled siit üles? Jah, ma naine. Mis te naisel on? Voodimas on mul naine. Mis te naisel on? Minu naine voodimas üle kui... Vabandust, ma pean oksendama. Veid see on seal! Hakkaski juba parem. Tore. Ma lihtsalt tulingi selleks, et veenduda, et kõik on kõige paremas korras. Paremas, eh? Parem, aga tundub, et meil on siin kõik hästi. Parem. Kohutavalt tundub, et ta... Jaa, muusike! Mis selles pakis on? Millises pakis? Siin looma peal oli üks pakk. Kas te sisse vaatsite? Veel mitte. Siis te ei tea, saagi teada, mis siin sees on. Ei. Ma ka ei tea, mis siin sees on. Ei. Me ei tea, mis siin sees on. Ei tea. Tõstke see lihtsalt maha. Mida? Tõstke see maha. Ilmselt olete ise kõrg teinud.
tahan natside juures ööda. Tutvustuses polnud ka sellest juttu. Tähendab, tutvustuses polnud ka sellest juttu. Seal oli kirjas, et lõdvus õhk on. Mitte natsi öömaja. Sa kütad ennast üles. Jah, aga juba ei arvata, sellist asja peaks varem mainima, sest saaks eeldavalt selle suhtes seisuga kujutada. Tõik peab on natsi olema, siis see mida pissi kerne loake. Huvitav, kas ta on nüüd nats või indiaan?
Seda ma ütlesin
sulle ka. Etna, see on Itaalias, Vesu, Popei, kõik on Itaalias, Krakatau, Indoneesias, kõik on lõunas, mis see on mingid lõunamaööd või? Sama jõu! Kõigil on närvid läbi,
ja siis magab A B naisega, mille peale B solmub ja magab karistuseks A naisega. Ja mõnda ajal olevad kõik, et nad on nüüd kodanikust abielu korsetist välja murdunud. Aga varsti märkab, et nad ei saa siia läbi rohkem vabaks. Või et see on ainult kodanlik väljamurde maatriks. Ja et on seda ennast häbistatute ja väljasülitatutena mingis ebameeldivas pohmenuses. Ja seda ka ainult siis edutada, et selliseks algiseks piiri ületeseks üldse võimelised olla, peavad nad endale meenenduskoguses alkoholi sisse kaldama, et oma ülestimuleeritud superego toimestada. Ja sealt siis kõik endavad. Õigemini roomavad tagasi oma masendavatesse kooseludesse. Ja see kõik ainult jooke.
Seega sinna jah. Jooke. Aga äkki me siis võtame ühe joogi? Jah, aga ma ei ole. Neli elefant nõusplõud. Mis asja? Elefant nõusplõud. See on viin, roosuhkur ja krõbedaks praetud peikon. Elefant nõusplõud. Kõlab niimoodi. Tervis, järgi seks. Lõikab väga hästi. Jaa, käib küll, käib küll. Jaa. Mind kohutavalt huvitab, et mis selles pakis on? Ei ole, keegi ei ole sinna sisse vaadanud. Kas ta lahti ei tahaks seda teha? Ei. Ei. Parem mitte. Saan aru. Robert tahab tegevus ala vahet. Ah, ei, no, ei, ole jõudnud. Ei, ei, ole sellest. See on võidu näe. Jaa, no, jaa, jaa. Robert! On see tõsi? Noh, jah, ma võtsin siin, et pärast 10 aastat sisse sõidetud rõõvast üles. Sul ei ole meeldis küll. Noh, jah, ei, no ma ei tegelikult ei. Sa olid alati nii õnnelik. Ma ütlesin seda lihtsalt selleks, et te nüüd rahule jätaks. Sul ma ütlesin kilka. Ei, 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 kuule, ma lihtsalt mõtlesin, et nüüd kui ma oleks ole siin täiskäigul 35-le lähen, et mida ma olen üldse elus saanud? Jaa, sulle lähti kinga! Kuule, igal pool maailmas on praegu sõda, vaesus, näin! Aga mitte sinu pärast, mõnest on tore, et kui ma mõtled. Mina lihtsalt lähen igal hommikul, eks ole, ärkakel 7 üles, lähen kontorisse! Jaa, aga Robert, noh? No ega sellest ka midagi ei muutu, kui sa nüüd kontorisse ei lähe. Kuule, tähendab, praegu ma ütlen, praegu ma olen lihtsalt kurssi muuta, noh! Ja siis? Mis siis? Mida sa siis ette võtad? No, ikka nagu midagi muud. Nagu, jah. Robert tahaks veel hea meelega midagi puiduga teha. Puiduga? Noh, jah. Ikka jah, tähendab, et ma väga hea meelega teeks midagi puiduga, jah. Puiduga. Jah, jah. Jah, aga sellest ei ole ju midagi. Ei, mitte, ma lihtsalt alati arvasin, et sulle meeldiks midagi teha, aga sul oleks inimestega rohkem kokku kuule. Aga parem mitte. Enam mitte. Jah, enam. Okei, okei. See point. Tead, ega sellest ei olegi tegelikult nii väga midagi, et sulle kinga aitsi. Tead, seda tulemise tervus, et mõndadele antakse kingu ja teistele mitte. Naised.
Naised. No naised. No sellised nad on. Viivad sul kokteili suust minema. Kuule, mis asja, kuule, ei ole nad sellised need naised. Meil on veel siuke semutsemine. Mehed jäävad oma vaheks, hakkavad kiruma, et kui lollid naised on. Ei ole lollid naised. Aga Robert, kas sa pole kunagi mõelnud, et... Mida? Kas sa pole kunagi tahtnud, et... Mida tahtnud? Kui Robert, ära mängi sellist kloostrikooli asvandikul. Mängigi, mis kloostri? Ma tead, on selline kloostri. Noored, poisid, muusad, foos, vaevad, pudemed, kaitsevad... Aga mis asja? Ära ärritu nüüd! Mis asja? Ärritu küll! Mida läheb selline neide ajatud nõudsklauga omane vaega? Mis neid sellega pistmist on? Millega? Sinu kloostri endadega! No näed, sa oled ka mõelnud seda! Mina, mis asja? No mõtle! Tõstas kaani üles ja seal... Võt sealt alt tuleb välja vägev suks lõnnui! Ma ei tea, kas asjad sellest põdrakast tõimis! Võid haata haaret, et totaalselt segi keerab! Võiva, ma olen täiesti totaalselt segi! See suusav kostüüm, see ajab nii hullu! Ära, sa teed ära, ma hakkab välja! Ma hakkab välja! Ooooooh, sa oled nii tundlik, sa on nii erutav! Ma ei taha, et sa ei erutu! Ma kas ma tahan, et sa käisid normaalselt edasi pangadega naisega! Kõle hullus, ma olen naine, kes sa ta on! Põdra saa! Mida sa rääkis? Sa oled mingi kloosireklaamallikus! Sõta selle! Arvata saa! Põdra! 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 Sa tegelikult soovid! Sügavalt sisima! Sügavalt sisima! Sa mõelda väljas, et ma uus praegu muud midagi! Sügavalt sisima! Sa tahad mind! Miks sind? Miks just sind? Vaata! Kuule, see paska, et sa oled väga tore mees! Oi, ma ei ole üldse tore mees! Ma olen väga tore põde! Ja, mul oli ka alguses nii. Aga esimene kord
lihtsalt ei tea, midagi sellist on üldse võimalik tunda. Aa, midagi sellist. Ma olen lihtsalt, Sebastian, ma olen sõnatu. Ma seksisin just põdraga! No ei olnud siis hea või? Kas ma ei tea üldse, mida ma kõik need aastat teinud olen? Mingi mõtteid kui jäimine! Nüüd siis ma tahan ainult seda! Ainult põdradega! Ma ei hakkan juhti maha! Me hakkame sinuga koos elama! Lapimaal, järve ääres! Mina püüan kala ja sina näksid rohku minu kõrval! Okei, Robert, ma ei tahaks minu seone purustada. Või mida põdrad söövad, ma ei tea, närivad puukorp või? Kas ma arvasin? Mulle tundub, et sa ei pole mind inimesena tähelegi. Mis mõttes? No ma ei olnud saanud mu aru, et sa oled ainult sarvedes sisse võetud ja ei hinda mind inimesena üldse. Issani, ma hakkab pihta, kurad. Kogu aeg on enne vaimsed väärtused igal pool oleks. Sa oled sulle öelda, noo! Sa elatasin mind seksuaalselt, sellest piisab mulle. No, jaa, mina! See, mis sina? No see on ainult kostüüm! Ei midagi, pärit kostüümi sellega kõikid imedest. Ma kardan Robertu mulle sellest ei piisa, pikemas perspektiivis. Nelja kattnõusplõud! No, oli nii, ma meelda väga iga. Eeva, kuidas sa sinu skuuks võiksid? Päris hea. Robert, ära ole nüüd tahuma. No, ta ütled, et ta tunnis Eevas puudust. Ta ütleb, et ta suhtes natuke romantikalt olla. Judith! Ma jäädes maha! Tõesti. Me hakkame Sebastianiga koos jõudi jääs enam! Sebastianiga? Jah, me oleme paad! Te olete paad? Jah, paad! Nagu paar, parge, partnerid, paad! Sebastian, mulle seda sina võtta, no? Noh, Sebastian, nüüd viseldab seda asja nii natuke. Meie mõlema elus on kätte jõudnud pöörde punkt ja ühtlasi uus algus. Mida ta jõu? Ma ei tea, me lihtsalt istusime siin ja rääkisime. Eva, Judith, Sebastian ja mina armastasime. Te, mida? Armastasime siin sellel diivanil. Ja seda sõna kasutades olen ma täiesti teadnud tema kõike hõlmamas tähenduses. Mis on kõike hõlmam, kui on see tunne, mida ma nemaga tähistan? Te ei taha täna kõike ühtegi teemat kõrvale jätta. Sebastian, kas sa jälle? Mida? Kuidas sa tuled selle peale? Ma ei mõelda kunagi! Uskumatu! Kas sa nikkusid Robertit? Kuule, siin ei nikkunud! Siin ei trukitud! Siin ei kepitud! Sellest tagasi hoidlikust elutoost sai mõneks hetkeks tempel, kus ohverdati armastuse jumalusele. Aa, Kupido, Venus, te pühitsite seda väga koha lähtuma! Ta on täiesti regi. Robert, sa oled omadega täiesti sellised. Tegi pani tale matsu ära. Ma kartan, et ta räägib õigust. Sebastian, kuidas sa põisid? Robert on sinu parim sõber! Mida? Ma pole kunagi! Mida me peaks Robertiga peale hakkama? Vabal, kuulge! Vabandust, aga Robert! Antke andmest, ma olen palju paremaks suhtel. Kas palun? Kuule, mida sa ehmatad tüdrukud niimoodi? Mina ei tehka! Kuule, see kastan, sa ei saa nüüd salata! Salgad! Kõike salgad! Tead, Robert, sa ajad teile jamasugust välja, sa oled täiksest maas. Täiks! Ma olen šokis! Mina olen väga šokis! Sebastian, ma mõtlen sulle käest kinni, me näeme sinna koos edasi Lapimaa! Ei! Sinu sõdra nimel! Põdrad! Põdrad on paaris sõdrad! Ta ei kannata ka üldse alt rakkusi. Sebastian, mida sa seisud siin? Sul oli nii saa korega mulle. Kuule, kannike, kiil! Isu maa! Tähendab lõpetada, kui me tegid nõda! Mul on saapik niimoodi! Just nimelt, miks sa tale niimoodi teed? Sina kukke, ära sega vahele! Sebastian, ma avasin ennast sulle, ma ohvedasin, ma andsin oma noore süütu ihu sinu hoolde. Sa tegid tema imelis asju. Mida asja? Noore süütu, anna abi, sa saad kohe 35. Sebastian, vaatame lakse. No. Kõik
ei tähendanud sulle mitte midagi. Mis kõik ma ei saa andmest räägi? Kas see on su viimane sõna? Anna andiks, Robert, aga sul lihtsalt kast praegu täielikult sõidab. Mida tubli toakärgis mesilele peab jälle lahti harutama.
teenida ja enam ei leidugi kui? No aga ei ole enam keelt midagi saada. Näiteks need aprikoosi kiilud on viimased, mis meil alles on. Küüsi välja. Midagi, sa oled tõsi, jah. See on tõsi, jah. Ei ühti metallist avamist vedelist, aga suhu, peost suhu sisse. Siin on hammas rätas niiskete huulekeste vahel ja ma hammustan selle kõrgi toosi, kui ma suusas võtta hammas võtta pinnakestega lahti. Ma ka viilu aprikoosi hammaste vahele saaksin, kui ma ei ole nii tubli toakeksimisega see kena ole. Ja mis te kavatsib selle nüüd lahti hammustada? Nagu ei saa. Mõttetu. Igas aprikoostest ta jääb ilma. Tšš! Smeelingi me ei jätku. Ja me ei ole need põhiliselt siin, mitte tema. Tema oli siin põhiliselt. Pealik mitte siit maa. Sa ei pea seda talle kovad nina alla võtnud, kui ta ei teegi kurki lahti. Ole nüüd tubli koristaja ja tee see kurgike lahti, et sa ka viilu seda kõikku kuuvi ja hammaste vahele saaksid. Ja koristaja on koristajalik ja hammustab selle purgi toosi oma peases kasvavate kikkudega lahti. Mina olen võõramaasid kõike vastu. Mul kukuks sellise asja peale kõik hambad üksteise järgi sülle. Ja nüüd sõrm haarab pehmesse mahlakasmesse, sest ma olen viile liha sõja taime koristaja. Kurde siit vastu ja eeva! See on minu! Anna talle viha! Ei anna! Jätas mulle vähemalt midagi viimalt. No võtta! Aga koristaja! Kes kurgi toos lahti hakkus, mis tema saab? Mu mõnda ei saa, kui midagi saab, jah! Koristaja on juba päris äga nõrkenud ja kirjutas ühe väikese poeesia, et tohtida ka aprikut esimest osa saada. Oma eeldase kõrge, Anna, mida kõik päris ära ei sure! Ei, Anna! Mis siis, kui meile sellest ei jätku, ha? Kes põhi selle purgi sinna riivuliselt oleks võtta, kui toit hakkab otsa saama, kas tema või meie taina? Mis õigusega ta meie toitu nõuava? Mis siis, kui meie hakkasime käituma nii nagu tema? Mis siis, kui kõik hakkasid käituma nii nagu tema? Kas see poleks meie poolt pigem kontraproduktiivne kohustus seda täitmata jätmine, kui tema kui kerkutuse soovitada järele annaksime? Kas see tähendaks meie poolt pigem mõtlematud kitsaskohad prolongeerimist? Ja üldse, mis keskuju me annaksime sellega oma järjeltulemustele põlvedele ise endale? Ja üleüldse meie ise, mis meest hakkab nüüd saama, kui kõik aprikoosid on otsa saanud, ha? No kui kõik aprikoosid on otsa saanud, mis meest nüüd hakkab saama? Ja oma viimasel hetkel, enne kui on hilja ja ma endast ilge mulje maha jätan, enne mu hukku ei oma inimliku headuse seisukohalt enam mingit rolli, kas ma olen oma või kõigest välismaine. Sest lõpuks ometi lamal ma maas ja maaslamaja võib taandada lihtsalt elus olendi tasemele talle kaasa tunda. Seda jõuangi veel mõelda. Seejärel heidan ma hinge ja hing lendab minust välja mingisse statistikasse. Mida inimlik headus koos rõst leevega sööb. Me näeme, et ta sureb aga... Me tuleme seda toime, eks? Muidugi. Me teame, ei ole mis pärast sule, aga tuleme selle toimeks. Ja me teame ka, et see ei ole tema süü. Ja kui kõik ikka paremini meil, aga me tahaksime uskida, et see pole meie süü ka aeg. Kokkuvõttes võib öelda, et me tuleme selle toimeks.
tuleme sellega hästi toime. Hästi. Väga hästi. Kas hakkus, kui see ei ole? Kui tilt mahtla peaks olema. Jalga ega jalavalu pole olemas, vale puha.
kõik on male eranditud, sest isegi jumal valetab. Jaa, ta ei ole läinud pissile, ta ei ole surnud, ta lihtsalt valetab nii, et suur suitseb. Ja maailm ei ole mitte mingisugune asi, vaid ainult informatsioon asja kohta. Ja kus juures sellise asja kohta, mida ei ole olemas. Ja siin ongi nüüd see kõige olulisem punkt, sest sina mõtled ikka, et me peaksime minema koopast välja. Aga seal ei ole mitte midagi, mitte mingisugust tõde ei ole olemas, sellepärast, et tõde ei ole maailma sündinud, sest seda maailma kuuda sündida saaks. Ei ole olemas! Okei, hästi. Aga mis selle taapri? Pole olemas! Okei, hästi. Taapri pole olemas. Taapri pole olemas, džunglit ei ole olemas. Selle kõik ma kannatan veel välja. Taapri pole olemas, džunglit pole olemas. Aga mis minust saab? Sinust. Nojah. Ma mõtlen, et kui taapri pole olemas, džunglit pole olemas, et mis minust saab? Tegelikult, siin ei ole olemas. Mis võttes minust ei saa midagi? No siin ei ole olemas. Jaa, aga ma seisan siin ju. Sa näed mind. Sa oled lihtsalt mu närvi lõpmete üle tallituse tulemas. Seda sa ütled mulle praegu, otse näkku! Sebastian, siin pole olemas! Võta seda nii isiklikult. No kuidas ma siis seda võtma peaks? See puudutab otseselt minu isikult. Ma ei puuduta, sest sinu isikult ei eksisteeri. Mida teie siin teete? Aga sina ikka kuidagi moodi eksisteeri, jah? No, minu perspektiivist vaadatuna tundub küll seda moodi, jah? Ta on päris kindel ka pole, jah. Vabandus! Võrreldes selle ajaga, mis on enne oma sündi eksisteerinud ja mis on peal oma surma enam eksisteerinud, kaotab küsimus meie eksistentsi kohta igasuguse tähendise. Halloo! Tema võis mul vastu vahtumust võjutada. Ma nimelt eksisteerin. Tõesti. Kes see tõib? Mina! Ole! No siis sa saaks ükma kindlalt aru, et sa oled! See ei muuda mitte midagi, see on lihtsalt märgi lõpnelt üle tähid. Ei, ma ei tahaks nüüd segada, aga meie puhkus on läbi. Kurad, ma olen ära segada, meil on praegu tähtis vestus pole. Seda ma näen, jah? Näed, et ta ütles seda näen. Me oleme lihtsalt elektrid, mis ta peas värel. Puhkus on läbi, me Eevaga sooviksime nüüd vahepeal saabunud posti üle vaadata. Eeva ei ole praegu siin. Haa! Nüüd sa ütled ise ka, et Eeva teie eksisteeri. Ma ütlen, et Eeva on siis teises toas vajab kostüüm. Mida sa ütlesid? Näe, sa ei vandu. Ja tõesti, suur tänu teile, et siin vajate postkasti tühjendust, kuni meie Eevaga alamile nii kui meie nõlbedest alla tuhisesime suur tänu teile, aga me oleme nüüd tagasi. Ta ütlen, et ta on tagasi. Aga ei ole, see on puht inimlik enese keskus. See peaks meil tegelikult Eevaga siin kahenest seena. Ma ei tea, kas ta siis jäägi siia. Ma siis vaatan selle posti läbi ja teen selle paki ja lõpuks lahti. Ega sa kaasa mõtti seda paki lahti teha? See küll tekti, see on nii siin kirjas. Judith, tule! Lähme minema, Judith, et ta teeb selle paki lahti. Paki? No selle paki, mis siin teeb lõpuma, on loo täti. Mingit paki ei ole. Kurat, siin ta seisab ju! See see maailm! Ega meil on seda vakki lahti. Just ütlesin ta! Kuule! Ära tee! Just nimelt, ta selle kinni, kuule! Ma ei saa aru. Sa ei pea aru saama! Ma seda lihtsalt olla seal! Ei, see on ikka ebamäärane! Kuule, ma teed elame! Oot! No vaata, kus sa selle vakki lahti teed! Siis ei ole miski nii nagu enne. See tuleb juba üks teemisest. Sa usu meid? Ma usun ainult seda, mida ma oma silmaga näen. Kõik, absoluutselt kõik, oli vahe. Ja peadab, võibolla ma soovinki, et mu elu muudetaks. See raamat kvante peale kirjutatakse ka, et see raamat muudab teie elu. Valgi nii, et soovijati, et teie elu muudetaks. Sebastian, lähme nüüd. Ta on hulluks läinud. Ilmselt küll, jah. Mis te roendi igavase lihtsalt
Ära! Välja siit koopast! Mõttetu! Aga ära siis pärast tule ütlema, et meie siit ei hoiatanud! Sebastian! Mida veel? Sul ei ole midagi seimas. Ma ju näen seda ise ka! Eva. Eva. Ma tegin pakki lahti. Tule palun korraks. Mul on pind jalgalt kadunud. Mida sa ütlesid? Eva. Ma ei tea, mis nüüd edasi saab. Kas sina panid sel sinna? Mina? Kuhu? Ma pole teda varem näinud. Mina samuti mitte. Sina oled meil see botaanik siin. Ilmselt sa istutasid mingi seemne mundas ja hakkas idanema, kui me puhkusel olime ja ajas selle taime välja. No, mis seal pakis siis on? Ma tegin ta pappi. Siin sees on järgmine kiri. Lugupeetud proua Eckels. See on mina. Täpselt. See pakku mulle. See praegu ei loe. Lugupeetud proua Eckels, ma röövisin teie mehe. Aga... Ma tean, et su mees istub siin ja loeb sulle seda kirja ette, aga ikkagi. Ma röövisin teie mehe. Kui tahate teda veel elavane näha, täitke järgmine tingimus. Hakkake heaks inimeseks. Tühjendage oma pangaarved ja arendage mõne arengumaa arengu. Lollus, minu pärast võite rahulikult halvaks inimeseks jääda, aga kantke palun raha mu allpool mainitud kontolööle. Tõenduseks, et teie mees viibib minu mõjuvallas, saadan teile samas lähendises ühe temalt eemaldatud ja ilmselgelt talle kuuluva kehaosa. Tervitades teie Eva Eckels. Eva Eckels? Jah, see on ikka küll kummaline. Eva, see olen mina. Täpselt. Nad on mind võltsinud. Täpi pealt sinu käekiri. Täpi pealt minu käekiri ja... Aga see on täiesti võimatu. Minu käekiri ei ole võimalik ju nii lihtsalt võltsida. Ma olen väga eeldatud. Eva, ma olen väga eeldatud. Robert, palun ära mõnetsel. Nad ei röövinud sind ära, sa istud siin minu kõrvale. Ma ei tea. Ma väitku nad mida tahavad. Eva, see pakk. Mis sellega on? Siin pakis. Eemaldatud keha osa. Paas! See on sinu peha. Kui tahate teda veel elavana näha? Just nimelt elavana. Kuidas see nüüd siis võimalik oleks nüüd ilma peata? Eva, ma olen sügavalt ebakindel praegu. Robert, sa ei ole surnud. Ei tea. Mina ei lõiganud sul pead otsast ära!
Eva, tule, võib-olla tõesti parem kannad selle raha üle. Või hakkad heaks inimeseks või ma ei tea, mis... Robert, sa pead nüüd pea selge hoidma. Mille selge hoidma? Sa ei tohi jumala pärast pead kaotada. Ei pead nüüd kaotada siin ma juhu. Eva. Mida? Kuuled. Mida? Ma ei... Seal. Kuule midagi. Kus? Seal on midagi. Seina taga. Mulle tundub, et seal on keegi. Need, kes su röövisid! Mulle võibolla on nad juba ammu siin. Mul on juba tõtt... Siin, meie korteris. Jah. Tunne kogu aeg, et nagu ütle midagi ja järsku tundub, et keegi kuulab pealt. Saad aru, mis ma ütlen. Absoluutselt. Nad võib-olla müüvad meile mingi tolmu ime ja maha! Mida? Ma ei ole kuule teda hingamist kusagi seal praegu. Seal on sein! On või? Sina näed seal mingit seina või? Sina siis ei näe või? Robert, mul hakkab imelik, kui sa selline oled. Mõnikord mul on tunne, et seal väljas istub keegi ja vaatab meid. Ja välja vaadab! Võibolla neile ei meeldi, kui nendega räägitakse. Miks ei meeldi? Võibolla neile ei meeldi, kui nende vaatamise üles segatakse. Thank you.
et seal väljas on keegi ja nad näevad mind. Hei, kas seal on keegi? Võtad ära. Ja ka ju väga tore. Kõik läbid ka edasi ja... Ja keegi karmus peale ka ütleb, et sa kõike valesti teed. Tee, mida tahad.